bawah selang tuh yang ada kleman. Ntar bocor nih, tuh bocor tuh. Akibat banjir tuh, jadi mesinnya semuanya kena air semua. Ini sih udah parah, ini udah berkarat semua. Udah berembun semua mesinnya, bos. Tuh bos, ini hancur ya spare part ini, packingnya nih hancur tuh, packingnya hancur nih. Di air keluarnya dari sini dia. Set. Jadi kita ganti ini bos, ini yang kita ganti ya. Ini udah buang, kita ganti yang baru. Ya. Oke, ini tadi yang bocor tadi ya. Ini karena dia kejepit di sini. Jadinya dia keluar dikit. Jadi ini intinya nggak boleh kejepit, guys. Nggak boleh kejepit karena ini keluar dari jalurnya, dia nggak boleh. Oke, kita langsung aja ya pasang ya, biar mantap kembali, guys. Kita harus urutin yang rapi, guys. Oke, pakai ini aja lah biar gampang kan. Oke, kita urutin elus-elus yang manis. Udah gini ya, guys. Kita baut kembali, dan juga harus hati-hati ya, jangan sampai keluar tali jepitannya. Oke, dan ini memang harus kencang banget ngebautnya, karena ini dorongan airnya kencang banget. Harus benar-benar kencang ya, guys, biar tidak ada bocor-bocor lagi.
tinggal kita pasang guys, mantap. Sekarang udah jadi. Oke, kita tinggal tes. Oke, kita tutup lagi rapat-rapat. Bocor apa masih bocor apa enggak, kita nyalakan lagi guys, tunggu beberapa detik ya guys. Nah guys, saya nyalakan guys, udah nggak bocor lagi guys, sekarang udah nggak netes lagi, mantap. Udah mantap, sudah normal kembali. Oke, sip, mantap guys.